Mulla on tänässä hommikossa paar toituka seontua tähän vanhaan. Esittäks, antke kommentaarit teata, kas reisil olette te seinimänä, et kui te leiate hea koha, mis maitseb hästi, te sööte lihtsalt seal üleen päevad, sellepärast, et te teate, mis on hea, või te katsetate ikkagi iga päev mida kuud selleks, et saada võimalikult palju kogemusi. Sellepärast, et me oleme leidnud Lauraga lihtsalt jumaliku hommikusöögikoha. Just miks midagi uut katsetada, kuigi ma tean, et ma natuke tahaks. Ja nüüd meil on homme viimane hommikusöök, nii et me peame tänase päeva jooksul otsustama, kas me oleme need inimesed, kes brunch outivad või need, kes on harjumuspärased olendid. Isegi New Yorkis on inimesi, kes vahivad, kui sa vlogid. Nii et ma olen vahepeal natukene häbelik. Oh, kui ilus taevas, wow. Siit ei ole väga kerge saada vett. Ja sa ei taha ka suurtes kogustes vett juua, sest kui me jalutame päevad läbi, sa ei taha kogu aeg vetsus käia. Kuna me suure hooga oleme kaanin täiega kohvi, selleks, et püsida ärkvel, siis mingi hetk ma saan aru, et mu organismis ei ole ammu nii vähe vedelik olnud. Meid õpetati, et restoranides tasub alati küsida tap waterit, sest see on nii-öelda restoranide puhtam kraanivesi, aga päriselt siin ei ole puhast kraanivett, niimoodi, et sa hotellis lased endale kohe kraanist. Toiduga seonduvad tähelepanekud on tänaseks päevaks läbi. Sattusime me mingisse illusioonide muuseumisse, mis meenutas mulle väga haakeskust ja kuna ma olen ise täielik nohik selles valdkonnas, siis mulle seal tegelikult ka väga meeldis, aga eks see jääb iga ühe enda otsustada, kas see ka $20 väärt on. Kuna Laura oli see päev otsustanud üksinda shoppingule minna, siis sain hetke olla ka täiesti üksinda ühes nurgapealses kohvikus, süüa oma natuke liiga magusat muffinit, juua kohvi ja lihtsalt vaadata inimesi, mis kujunes üheks mu lemmiktegevuseks terve reisi jooksul. Lisäks sellele andis see ka väikese lükke üksinda reisimise mõtte teostamise suunas ja tuletas mulle meelde, kui hea tunne on vahel midagi uut täiesti üksinda kogeda. Peale minu romantilist muffinisöömist läksime päriselt lõunat sööma ja tegime seda siis Chelsea Marketis, mis on väga sarnane Balti jaamale. Seal leidsime ühe väga vahva koha söömiseks, kuid selle söögikoha nimi, hinnad, menü, kõik on minu reisiarhiividest kuidagi plehku pannud. Midagi väga erilist seal ei olnud, aga portsud olid küll ikka mega suured. Mul on muffin taskus. Fancy elevator. Welcome to the world's most famous building, and you get to see it built. Keep your arms and legs inside and keep your eyes open. See those hot rivets fly through the air? Do something useful, will ya? High estate building right here in the heart of New York City. Wow. Milline vaade, millega vlogida, reaalselt. Mul on nii hea meelt, me korraldasime niimoodi, et uue World Trade Centeri ülemist vaadet me nägime öösel, siis kui olidki nagu kõik tuled. Ja nüüd me näeme üht arvatavasti kõige paremat vaadet sellest linnast päeval.
ja ka pilt on palju parem teha, sest öösel kogu selle hoone sisemised asjad peegeldavad akna peale. Ja me ostsime selle kallima pileti, kus on siis kaks korrust, praegu oleme 83. Ja 102. On siis see teine korrus. Siin tavaliselt on iga kõrge mingisuguse vaatamisväärsusega kaasas ka muuseum, mis on üli tore, et sa saad seda taustalugu sealt muuseumist teada. Ja siin on arvatavasti see kõige parem, sest see oli kõige rohkem visualiseeritud ja seal olid sellised nagu seintel videod sellest, kuidas need töötajad siis nagu ehitasid seda, mis andis üli hea visuaalse pildi ja mulle täiega meeldis. $40 pluss siis maksud oli see odavam pilet ja me maksimis 83, kus olid maksud juba sees. Mis on arvatavasti üks kallimaid, mis me oleme maksnud, et mingit vaatamisväärsust näha. Aga ma arvan, et see on ka kõige hinnalisem vaatamisväärsus, mis siin on, nii et selles mõttes on arusaadav. Laura tegi selles mõttes hea tähelepaneku, et olles käinud uue World Trade Centeri üleval ja siin, siis on kindlasti mõttekoht, kas on vaja mõlemasse tulla. Rahalises mõttes oleksin võinud ainult siia ka tulla. See on nüüd piisavalt kõrgeval, et ka minul, kellel pole kõrguse hirmu, see tuleb natukene, sest see on reaalselt nii kõrge ja mul natuke jalad värisavad, nii et ma igaks juhuks sinna üles ei vaata. Otse loomulikult oli Maria nii rumal ja ei kontrollinud enne Madison Square Gardenisse minekut seda, mis esemeid turvakontrollist läbi lastakse või lasta ja võttis ühe kaamera asemel lausa kaks endaga kaasa. Kohapeal selgus, et minu üks uuemaid Sony videokaamera mudeleid on täiesti okk sisse toomiseks, kuid minu papsi ligi 15 aastat vana flip kaamera puhul on tegu siis professionaalse videokaameraga, millega nad mind sisse kohe kindlasti lubada ei saa. Peale seda algas paaniline jooksmine mööda Times Square'i, kus proovisime leida mõne hotelli või mõne muu asutuse, kes mu kaamerat nii kaua hoiustaks, sest hoiukappe Madison Square Gardenis ei olnud ja hotelliminek oleks meilt pea tund aega röövinud, ehk see ei tulnud kõne allagi.
Õhtu päästis üks imetore tütarlaps lähedal asuvas hotellis, kes hoidis minu kaamerat enda käes hoole ja armastusega ning tänu kellele ma sellega pärast tagasi sain. Jutt oli pikk, lugu oli põnev, kuid suundame nüüd videoga tagasi sinna, kus me poolele jäime. Inimesi oli küll palju, kuid üllataval kombel me siiski kuskil pikalt sabas seisma ei pidanud. Saime teada, et jooke serveeritakse ainult ilma korgita, et ei tekiks võimalust kedagi siis vett täis pudeliga visata ning viimase rea vaade ei olnudki suugi nii halb, kui me arvasime. $50 eest vaadata New York Knicks'ide mängu koos üliemotsionaalselt kaas elava publikuga ei olnud üldse paha ja oli tegelikult üks eredamaid kogemusi kogu selle reisi jooksul. Cheers, bitch. Tere kena viimase päeva hommikud New Yorkis. Meil toimub check-out tundega varem, kui me arvestasime. Ja mina olen arvestanud, et ma saan teile rahus siin kõike jutustada. Enam mul seda aega ei ole. Ülikiire ülevade, mis ma see foorast ostsin. Living Proof kuiv šampoon. Väidetavalt parim kuiv šampoon. Kuna kuiv šampoon on mu just väga halb, siis ma mõtlesin, ma proovin kõige paremat. Charlotte Tilbury Pillow Talk huule kombo mini suuruses. Ossin mingi sellise tooni kogemata, sest ma arvasin, et kõik toonid on samad. Baksami huulelaige toonis Sugar, mis on ka guurude poolt väga soovitatud. Selline milk makeup kreemias kontuur toonis Baked. Ma tahtsin Charlotte Tilbury seda kontuuri ja põsepuna kombot, mida ei olnud. Me lähme täna vaata muude Sephorasse. Äkki seal on, aga arvatavasti mitte. Nüüd teil on siis ülevaade. Nüüd ei ole kellegi uudisimu jäänud rahuldamata ja me hakkame nüüd turbokiirusel Lauraga pakkima, et siis minna ja nautida väikest shoppingupäeva. Viimase päeva rammestus hakkab täiega tunda andma, sest märkasin hullu peavaluga täna. Ja ma olen suht kindel, et see on väsimusest, aga on ka võimalus, et mu organism hakkab lihtsalt alla andma. Sest me oleme väga rahvarohketes kohtades väga palju olnud ja siin on võimalus põhimõtteliselt ükskõik mida saada. Eile ma siis ostsin selle Celsius joogi, Tropical Vibe maitse. Kui te teate, siis see on USA's selline populaarne energiajook, mida ma olen tahtnud proovida, sest see peaks olema nagu healthy. Ta on väga magus, aga ta on väga hea. Siin ei ole sellist nagu mingit järel maitsetega midagi, mis mulle meeldib. Kuna ma ei tunne ennast kõige paremini, siis me korraks istusime siin hotelli lobis ja lihtsalt puhkasime. Ja arvatavasti lihtsalt väga aeglase tempaga käime mõned soovitud poed läbi. Chillime kohvikutes. Tahaks juba kodus olla. Tahaks juba, et seal lend oleks ka juba läbi ja saaks juba kodus magada. Palun. Viimane päev New Yorkis möödus jalutamisest juba väga väsinud jalgadega, poodidest poodi lohisedes, vahepeal toimusid ka mõned hädavajalikud kohvipausid ja õhtul suundusimegi juba lennujaama tagasi. Mina aga tänan teid siin kohal, et minuga selle tralli kolme video jooksul koos läbi tegite ning nii vahvalt mulle kaasa elasite. Seda oli nii suur rõõm kuulda, et te nautisite neid videoid sama palju, kui mina nautisin seda reisi ja nende videote monteerimist. Ja tegelikult tahan tänada ka meie armsat reisijuhti ja kõiki teisi tegelasi, kellega me koos selle asja läbi tegime.